Posachedwa apatu kupasirani interview imene Banda anacheza ndi Grezeda, Geoffrey Antaba komanso a president achakwera pamene anamaliza msonkhano wawo umene amachitisa mu mzinda wa Lilongwe lero. Pani chimenechi koma wathokoza achakwera kuti awavomereza ndipo awalandira mchipani chimenechi pakadali pano president Lazarus Chakwera akutsika ku nsanja. Bwanji ndipatsire nzanga Wanda Msiska kuti acheze nawo. What question is that? Yeah, just for the rally that you had this afternoon. Yes. What is the message that you would want Malawians to get at the end of it all? I'm ready to serve, to continue to serve them. I will serve them with all my strength. Okay. And you also commented about the issues that surround about the late Chilima. Yes. Go back to the script. Yes. That's what I say. Mwachidule ndutenga wanji umene mufuna kuti amalawi atenge pakutapa zonse. Ine ndine otumikira ndiponso ndili okonzeka kupitirirabe kutumikira. Athokoza Your Excellency. Thank you very much. Amenewo ndi a president aziko lino Lazarus Chakwera kuti yankhula ndithu atamaliza msonkhano kuti iyayi ngati tifuna timve zambiri ndiye kuti ayankhula kale mu speech mwawo ndipo amalawi ambiri akasatire zimene zili mu speech mwawo komanso ndi okonzeka iwo kuti atumikire ndithu kwa Malawi. So he was commenting about the speech and he's saying kuti iwo ngati president ali okonzeka ndithu kutumikira. Yeah, itundi mmene zikukhalira kuno ku area 24. Mzanga Wanda Msisha has managed to get an interview. We'll digest about it because siti mamba bwino koma Cafe komanso Jonah mwawona bwanji msonkhano. Brian, msonkhano menewu make idakhazikitsa ndithu chisankho cha 2025 apapa ngakhale sadalengeze amenewa Malawi Electoral Commission kuti official campaign kwamba liti koma campaign ndithu yayamba ndipo kulankhula komwe kudalipo pano kudali kulankhula limbitsa mtima anthu otsatira chipani cha MCP komanso iwonso eni kudzilimbitsa mtima kuti akutenganso boma chaka cha mawachi. Ena mwa anthu amene alowa chipani chimenechi ndi Grezeda. Muzitsindika chipani chokoma. Mukunena Amazombo mwatani. Musatengere sidaone. Amazombo mwatani bodi. Kumbuyo kuja umeoneka ngati nyambalo. Kulandira nduko kako. Makwiya chiyani? Nakuona ni chituzi makwiya chiyani? Unyadira. Umwemwetera. Recruitment. Mawa titenga inu ya Banda. Namba ulidi. Grezeda Geoffrey. Zijamunkalankhula muli ku DPP. Zinali zabodza? Zodija. Cafe zodija? Ndipo tu amatagayima. Komodzi guguda pachifuwa. Yes. Kuchitoti fiti ayikazi. Payankani fiti ayikazi. Munthu wakwatiwa vamuna akutenga lero ungane kuti niwakodzera pamphasa meso umanena kuti aya papali bwino amakodza pamphasa mamunayo iyayi kuti mwakwatirana lero ungakambe zoyipa za mwamunayo undiuze iweyo ungakambe zoyipa za mwamunayo iyayi koma notsopano kusonga kuti anthu andale abanankhula zoyipa simukhala ndi anthu andale kuti mwachokako kubanjako ine ngasiridata ine anachitonichotsa mchipani anatichotsa oho koma simukhala mmanyazi kuti manyazi acha kuti zija mmayankhula padzana zija ndi lero kuti pata zana nthawi imeneja timalankhula sitingadza kuti Achakwera angachite zinthu za nzeru koma panopa ndaona ndi maso anga zimene achita
zochita kuti zaka 41 sizinachitikepo kuti tioneko njanji kudutsa msewu kunkhotakota ndinali komweko unamangidwa poti ukumangidwa panopa mchakwera ndiye munthu akachita zabwino timayamikira ndiye nthawi ija so funso langa lakuti munalankhula zoyipa za Malawi Congress pansanja malo amene ajatifufute nanga adali mboma sadali mboma koma panopa atalowa mboma momwemo taona zabwino ali mboma momwemo nankhuliraku ine chichokereni msonkhano wake ndachita pa mwina funso laini lomaliza zimene mmalankhula kutamanda DPP pano tifufute fufutani kati nasuka kwati waunona munanyuwa manena zoona unena zoona kuti zatani ndiyendo kuuzani kuti timanena ifoti nthawi imene timaziona koma pano chakwera nguti asadapangiza zukulu funso lachona lakuti zichamunkanena za DPP zoti chiyani liyankhulani kayo kumanyoza MCP nanyoza kuti chiyani nanyoza kuti chiyani muchunyozera iwe pauteni muchunyozera iwe ine kunyoza kuti uli munyozapo pachuma choka ku State House Grezeda tisalowere kumeneko unanyozapo futonja muvomerana kumanyoza iweyo kuchoka ku State House meso umanyoza omaso ukakhapa wairesi pakubaja nasa kuyawa Grezeda tikambe zanu lero ntsiku lanu inde zimene munkanena tiwale kuti kwa lero yes unisiye okay fopanjani nakwati wa lero ndiye mundidikire ndiyambeka yugwira ntchito tamene tapeza chishaki mutilole sipano tikasangalale soma kwambira Malawi katundu ambiri akanabera Brian atacheza nawo atipempha kuti tiwale tingoyedzeka tiwala Malawi imvani kuti boma ndinomweli silikusintha Brian Henley akutiuza kunena kuti tipange wind up yes Chabwino, let's bring in the Honorable Heatherwick Mtaba mwenda bwino Grezeda tiwala Honorable Mtaba mwansanga akutidikiranso ndithu microphone awa Honorable Mtaba ati mwana olowerera wangobwerera ku chipani komanso ati munthu wamkulu amene wakwanitsa kuona zonse zomwe achakwera kupanga ndi mbuyo muso zimenenso ena amapanga mbuyo MCP Honorable Mtaba kuti achakwera kuira za mphamvu Honorable Mtaba MCP inalipo nthawi yonseyi munapita ku DPP munapita ku PP nthawi ina MCP inalipo yakoma lero chifukwa choti mwalowa mboma iyayi pamakhala nthawi zili zonse politics is dynamic zinthu zimasintha nthawi ina iliyonse mmatha kuona zinthu lero nkupanga one decision kuona zinthu the following day you are required to make a different decision so simukhala nganganga on one view this is a dynamic process pali zimene zikuchitika lero kumbali ya DPP kumbali ya MCP zimene zimachitika kumbuyoko nchifukwa chake ndaona kuti yayi nkofunika kuti aliyense amene ali ndi kuthekera ndi mavuto amene ali mdziko muno ayenera kuchitapo zimene angachite kuthandiza president kuthandiza boma kuthandiza wanthu ndi nkhani ya utumiki wa anthu Brian ati khale tikunguza bwinobwino zomwe ayankhula Mtaba chifukwa padalinso nkhani yokhudza loyalty uku akutidikira anyamata kuti ayambe kuyikapo nyimbo pano pakhale phokoso lambiri koma mwina funso lomaliza kodi anthu andale simkhala ndi manyazi kuti zana mmalankhula izi lero mulankhula izi muzitenga zinthu zimene akulankhula munthu in the context of what is happening at that time. Politics is dynamic, zimasintha zinthu palibe nkhani ya manyazi. Ndathokoza kwambiri ayi amenewo ndi Dr. Heatherwick Mtaba kuti maliziranso zonse kuno ku area 24. President Lazarus Chakwera anali pasanja apa
alankhula kuno adzitamandira pa zitukuko zimene achita. Ife tinabwera kuno a Times TV poyitanidwa ndi chipani cha Malawi Congress. Timapita kwina kulikonse, timapita ku zipani zilizonse zimene zatiyitana. Mawu ako omaliza Wanda Msisa ndi wotani pamene tatsala pang'ono kutseka? Kunja kwacha ayamba kutuluka anthu tamva a president a chipani cha MCP amene ndi president a dziko lino akufotokozapo zina mwa zitukuko zimene apanga, zina zimene apanga nkunena kuti ndiokonzekanso kuti atumikira Malawi ngati Malawi atasankhaso pa udindo umenewu. So unali msonkhano umene anthu anabwera ochuluka kuti azamve chifukwa choti mendanenera kuti zimaoneka kuti misonkhano imachitika yambiri koma panali bebe kumene mapezeka kuche. So tamva tokha Amalawi auna ameneyo ndi monso ndi mmene zinalili lero mu mzinda wa Lilongwe pamene a president amawalandira anthu ena amene